wa taala, nyembah kudu kenal sing disembah, ngiblat kudu kenal sing di kiblat. Mula pertama kali adalah jinan salat sembah sinten Bu? Pun kenal. Lu kenal ae urung kok nyembah ya. Sing mbok sembah nang ngendi? Kiblat, Pak. Nggih, ngileni mboten enten kok. Lengowatek wecek usoli pardon. Wallahu akbar wa. Itu salah? Tidak. Ukuran syariat supaya kita seragam. Di Indonesia ini setengah diwajib. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umur dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah asyadiqul waqtil amin. Wa sholatu wa salamu ala asrofil anbiya'il wa mursalin. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ya Rasulullah, isra' lana wali walidina wa auladina wa tironina wa masyaikina wa man awsona wa sokum waladana inda kafi du'a il khairi wa yaroh. Assalamualaikum ya sultanu ambiya'il wa mursalin Kanjeng Syaikhul Qadir Jalani wa syayidina Syekh Qadil Kudah Bernardin Amal Abdul Satori wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'du dumateng ngarsanipun sedaya para jamaah Thariqah Asyatoriyah Jaler Setri Sepoanem ageng alit ingkang kuru ingkang lemo ingkang hadir ingkang boten hadir sedaya muslimin muslimat mukminin mukminat gitu. Pradonga pradanggi wiyaga wiyagi sedaya ingkang sami hadir ingkang kula sangat-sangat sinudarsana. Monggo saderengipun kula jak ngaturaken puja adalah puji syukur wonten kehadirat Dat Allah taala ingkang sampun paring pinten-pinten hidayahipun, terutama hidayah nikmat, hidayah sehat, waras, seger ingkang saged pun dipun raosaken saha hidayah sempat ning mliginipun dhateng hidayah kala wau niki wau sing wujude iman, Islam wal insan. Terutama hidayah iman. Sebab iman kalau mujudaken keyakinan ingkang sampun tumanem tumancep ing dodo dugi ati rumesep sak samu bareng serandu badan sedaya. Mula pantas disyukuri kelawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Mboten kesupen salam dalah sholawat mugi tetepa dhateng tiyang agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pinangka babu baboning agami Islam nggih pinangka nabi rasul untuk mewakili menyempurnakan nabi-nabi yang lainnya. Jadi kata
Muhammad niku yo awal tur yo akhir. Selalu ngucuraken hidayah datang sedaya umat, mliginipun datang umat Islam. Mula kita berwasilah sholawat mugi-mugi tansah jangkung dateng kula panjenengan sami saged sumiwi hadir Isra wal Mi'raj. Ampun Mi'raj lho nggih. Mi'raj. Dateng kehadiran dat Allah Subhanahu wa taala kalawan ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Sedaya para jamaah ingkang diaturaken Pak Trimo dalasan Pak Dayat tentang iman. Nggih niki digeser bahasane bahasa Indonesia sebab yang mendengarkan ini bukan hanya lingkup Jawa saja, bahkan sampai nembus wonten njaba rangka Jawa ngantos dugi luar negeri. Maka sebaiknya ya dengan bahasa Indonesia kita bicara tentang iman. Iman sehubungan dengan ayat yang disebutaken Pak Trimo kalawau. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ngasri innal insana labil kusrin illa ladina amanu wa ngamilus sholihati wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Wal ngasri demi waktu innal insana labil kusrin, kabeh jenisnya menungso, semua jenisnya manusia itu tetap di dalam kerugian. Ya ladina amanu kejaba wong sing padha iman, kecuali yang beriman, sebab iman itu pawitane dimulai dari dunia ini sampai ke akhirat. Karena apa? Iman itu kalau kita belum bisa merasakan di dunia ini belum ada manfaatnya. Nanti apabila kita pulang ke rahmatullah juga sama sekali nggak ada artinya. Ini saya ulangi lagi, iman apabila belum bisa merasakan manfaatnya iman dalam kehidupan, maka apabila kita pulang ke pangkuan Tuhan Papa, saudara kita Nasrani, kita pulang kembali kepada rahmatullah juga nggak ada artinya. Sebab nopo adalah watak manusia mungkin saja ingin merasakan nikmat manfaat dari apa saja yang dimilikinya. Misalnya kita itu punya kerawitan seperti itu ya. Mungkin saja kita ingin merasakan nikmat manfaatnya kerawitan. Misalnya kita ini memiliki HP. Mungkin saja kita ingin merasakan nikmat manfaatnya HP. Mungkin saja kita memiliki seorang istri, kembali seorang istri memiliki seorang suami. Mungkin saja ingin merasakan nikmat manfaatnya sang istri itu sendiri. Kembalinya sang suami, sang istri juga ingin merasakan nikmat manfaatnya seorang suami. Nah, coba kita sempat bertanya pada lubuk hati yang dalam. Gunanya apa kita punya HP? Sekarang HP yang
terbaik sekarang ini apa sih mereknya? Saya nggak tahu. Kan? iPhone. Padahal pon yang ngerti kuyu pasar cedis ya. iPhone. Suaranya jelas, gambarnya terang. Coba seandainya serandu badan kita, sebagian organ kita ada yang nggak bisa nangkap yang namanya kuping, telinga. Apabila kuping kita budek, kira-kira manfaat nggak Bu? Gambarnya jelas, kalau mata kita ini buta, kira-kira ada manfaatnya nggak? Nggak ada manfaatnya. Kita kembalikan kalau kepada fokus soal iman. Apa artinya iman? Ya, kita tanya sendiri pada hati yang dalam sana. Apa artinya iman apabila kita tidak bisa merasakan nikmat manfaatnya iman dalam kehidupan? Karena kalau iman itu sudah kita rasakan nikmat dan manfaatnya, segala sesuatu yang dituntut oleh nilai iman kita ini akan menjadikan nikmat. Misalnya kita diperintah, iman kita dituntut oleh iman kita untuk melakukan sholat 5 waktu. Kalau kita sudah merasakan iman kita dalam kehidupan ini, maka sholat itu rasanya nikmat. Dituntut oleh iman kita untuk bersodakoh. Sodakoh itu pun manis. Dituntut oleh iman kita untuk berjihad fisabilillah sampai mati pun rasanya lezat. Dituntut iman kita untuk berpuasa, dituntut iman kita untuk bersujud. Segala sesuatu yang dituntut oleh iman kita itu akan menjadikan nikmat dan manfaat dalam kehidupan. Intisarinya apa? Kita sudah bisa merasakan nikmat manfaatnya iman. Iman memerintahkan untuk sodakoh. Sodakoh itu pun nikmat. Kadang-kadang orang itu terhalang dalam pandangan. Alah, wong kuwi karo aku benci nepol tak sodakohi. Padahal di dalam hati seseorang itu Tuhan ada di dalamnya. Kita tidak memandang kulit, ras, baju dan agama, bahasa dan agama. Jadi kalau sudah dituntut iman ini justru orang yang paling membenci itu malah di dalam hati yang dalam sana itu menangis rasanya. Merasa saudara kita dikeroyok setan, Pak Dayat itu, Pak Trimo ya. Awak dia dikudo setan, nangis dikudo iblis porung. Lah setan ki sing kaya ngopo? Setan ki kaya jenengan-jenengan niku. Nggih kaya jenengan-jenengan ngoten niku. Neng mengke bisa tewi krama. Nak jerone kono ki neng atine nuranine yang baik, wajahe ya berseri-seri, alise ya biasa. Nggih, polatane ya ketok senyum apik. Nggih. Tapi apabila sudah ada setan di dalamnya rasa kebencian, rambutnya diwut-diwut, untune geget, alise gathuk, wajahnya ganti. Seolah-olah cara buta ki ngereng ki nguntal-nguntal kae. Lah, jangan dibatasi. Kita untuk sedekah itu jangan dibatasi. Ini benci dengan saya, ini suka dengan saya, saling nyanjung saya. Jangan. Karena apa? Karena Allah. Iblis. Sing hidup iblis sinten Bu? Gusti Allah to nggih.
Ya benci karo iblis, benci karo sing gawe lho. Saniki jenengan nggih sambel goreng nak kula paido nesu mboten? Nggih. Sambel kok asin. Nah, kembali kalau iman ini belum kita rasakan dalam kehidupan, segala sesuatu yang dituntut oleh nilai iman kita akan menjadi pahit adanya. Iman perintahkan untuk sholat, sholat itu getir. Iman perintahkan untuk sodakoh, sodakoh itu berat. Iman perintahkan untuk sujud, padahal sujud kira enteng, ngomong udah senang dhuwur kok orang ngisor kok ya, luwih nangkluk ya enteng. Wabot. Iman perintahkan kita untuk rukun, iman perintahkan kita untuk bersama, hidup keberdampingan. Lair kadya ngungkal gunung ya kan dari mbok sinden kae. Wong mendikan kebaikan tuh angel kok ngungkal gunung. Gunung kok diongkal sok kapan rampungnya ra yo. Iman perintahkan kita untuk berjihad bukan alang pepalang beratnya, karena apa? Dasarnya kita belum bisa merasakan nikmat dan manfaatnya iman dalam kehidupan. Maka pertemuan kita hari ini akan membahas soal hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, di mana Rasulullah SAW bersabda, arba'atun man gunafihi wajada kala watal iman. Ada 4 persoalan apabila kita ingin merasakan nikmat, manfaat, lezat dan manisnya iman dalam kehidupan. Saya ulangi lagi, kita harus memiliki, kita harus mempunyai 4 persoalan apabila kita ingin merasakan nikmat manfaatnya iman dalam kehidupan. Yang pertama syariah. Asyariatun ahwali. Syariat itu adalah ucapan bibir, casing, segala sesuatu yang bisa dilakukan oleh tubuh, segala sesuatu yang bisa dipandang oleh mata kepala, segala sesuatu yang bisa dirasakan oleh perasaan kita, segala sesuatu yang sifatnya fisik itu adalah syariat. Maka asyariatun lis laki domahir, syariat untuk memperindah dohir. Maka disindir Mbah Gus Dur, nggak diangkat anu mbak, sholawatan Mbah Gus Dur mbak. Ya diangkat ompake sik ben apik. Mengke jujak mawon. Duh bolo kanca priya itu ngaji aja ukur sarengat bloko ya. Nggih mengke jenengan sholawate kula saire. Astagfirullah innal khataya habibti
ngaji aja nggur jaringan bloko ora pinter ndongeng nulis lan maca lembe burine bakal sangsara lembe burine bakal sangsara ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asal tiwati atatayati rabbal alamin ya ulal suti wal karami ya ulal suti wal karami ngarana soleh bagus atine karana mapan sering ilmune laku toreko lan maripate uga maripat manjing rasane uga hakikat manjing rasan hub rada bohop kok mandeg wae bablas wae wis di ngene-ngene kok ya ora paham-paham obo-obo ya ya tak terang to nggih ya duh bala kanca priya wanita ngaji aja nggur sarengan bloko gur pinter ndongeng nulis maca tembe mburi bakal sangsara pinter ndongeng niku ahli sejarah critakno lakon-lakone para nabi para sahabat ya para tabiin tabiin ning awake gak tau nglakoni pinter ndongeng nulis dicateti nggih engko terus diwaca engko terus nyinggungi batire engko ngelek batire lha gitu rumangsane wis dilakoni ora iso apik padahal iku mung kesinge tok tembe mburi sangsara ananging nggih kalau kita terlepas dari syarat Islam ini maka kita tidak bisa hidup rukun berdampingan. Kita tidak bisa hidup kesejahteraan rumah tangga. Karena apa? Syariatnya, ukurannya, termometernya, selange niku lho mboten enten. Tapi nek kula wis nganggo termometer, nganggo selang, oh sing salah ki aku. Dasare napa? Sudah megang yang namanya syariat. Mongko asyaratun awali syariat ucapan. Ini pertama. Maka kalau kita ini terlepas dari aturan syariat di dunia ini tidak akan bisa hidup rukun rumah tangga. Sebab apa? Dilekno kancane balilo sih gak arti dasar. Oh, iki poso wulan Ramadan aku ngrokok awan-awan ki ora kena. Sing kena ya ngrokok udud. Iki lah. Lha apa ana rokok awan-awan? Kang Dayat, lho kok ngrokok Kang? Kula mboten siam kok Pak, lan apa syaum. Syaum. Kleru soimah. Nggih. Pertama ada syariat. Nanging eling geng eling ana njenengan ngaji mung syariat tok. Besok bakal sangsara. Sebab napa? Salat utamanipun. Jenengan salat sembah sinten, Bu? Pun kenal. Lu kenal ae urung kok nyembah ya. Sing mbok sembah nang ngendi? Kiblat, Pak. Nggih, ngileni mboten enten kok. Lengo wadeg wecek. Usoli pardon luguri roke ngateni. Wallahu akbar wa.
Itu salah? Tidak. Ukuran syariat supaya kita seragam. Di Indonesia ini setengah diwajibkan menyariatkan masing-masing agamanya. Hindu ben ketok Hindunya. Buddha kelihatan Buddhanya. Ya, Nasrani supaya kelihatan Nasraninya. Islam supaya kelihatan Islam. Maka casing dan syarat ini sangat penting kita hidup di akhirat supaya kita bisa hidup rumah tangga yang rukun dan berdampingan. Tanpa syariat nggak jadi. Utama itu. Oke. Pertama sholat pada umumnya. 5 waktu. Buka nduk kitab nduk. Sholat ing wahang. Niki udute linting sing gedhi ning pinggir kali nduku diesel. Luhur ngasar apa ya? Subuh, luhur, ngasar, maghrib lan isya. Iku aja kongsi kantun awit coba Kang awit bakal den preksa kang prayoga den tindakno kanthi kusuk ya tak dung. Najan abot sawa tara bakal selamat dunya akhir.
siap buat diangkas wedang jomplang. muslimin sadaya jalar satri lan tobat Seneng dunya aja tinggal salat lima Padha salat kanggo sangun ning akhirat pitulas ate bakal jejak akan Muslimin sadaya kaler satri antaran tobat mumpung seneng dunya aja tinggal salat lima Shallu ala Muhammad. Pembakasan tentang sholat. Pembakasan tentang sholat ini mulai zaman Nabi selegenjo. Karena apa? 5 waktu sudah barang tentu sholat. Tapi sholat belum tentu, bukan harus 5 waktu. Nah kalau sholat tidak harus 5 waktu lah. Padahal Rasulullah itu menerima wahyu sholat untuk umatnya itu semenjak umur 45 tahun. Kira-kira sebelum 45 tahun apa Kanjeng Nabi nggak sholat? Kok nggak sholat? Kok bisa Isra wal Mi'raj, bisa mendapatkan wahyu sholat 5 waktu? Ini kita penuh dengan pertanyaan dalam hati kita. 5 waktu sudah barang tentu sholat, tapi sholat bukan harus 5 waktu. Itu adalah syariah. Neng lakoni sare ngatok sangsara nilai anu bagus durale durabe. Karena sholat syariat itu dilakukan fisik. Cangkeme ya kita oleh ngrumo usolipat don duhri ini wau. Roke ngateni Allahu kabar kabiran welcome tulek kasiran. Wong Jawa. Yo wong Jawa niku mbiyen menang niate kok sing apik niate. Saiki iki ora tajwide paseh. Gak diterima Gusti Allah, apa dinggoh yo tentang perintah salat kanggo wong Arab tok nggih mboten. Kanggo wong Jawa. Lho Pakde iku mbiyen nak sembayang iki lho. Buantere por oleh maca kewala-wale. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
usoli pardon luri roke ngateni ngarbanga roke ngateni deh. Allahu Akbar kusuke ya sak pole nika ngoten niku ya jejeg ajeg salate jaman wau wong ki do mara do nggawa gelas kabeh angger nyembur wong pilek niku ya mari nggih gomen niku ya mari lara mata niku tak dungokno kula lara mata kula betong Pak Dewen kalih udut niku ya mandi Bismillahirrahmanirrahim tak dungokno ngoten niku tombo teko lara lunga tak sebul iki cukup bajin mari la ilaha illallah mari skersane ngalah niku tambah mari lah saiki kita ngerti tajwid iki mlepet nganti pletuk-pletuk ning telak mriku niku nyembur bocah panas ki malah klenger ya lah nggih tak lakune to nggih lakune frekuensinya masing-masing ilmu dadine kanthi laku ilmu yo mergo basa Arabe dilakoni sing temen dungane zikire tahlile salate posone niku ilmu resep dadine kanthi laku lah mula ilmu niku wau pertama kali ada Adnan Mal api Adnan Male tapi ya ditebus dengan Atman Jale Ananjal sosial dan budaya yo salate pol ning yakate yo ora tau piye lho kon mandi saka ngendi nggih kon mandi saka ngendi ya padahal iman kita memerintahkan kalau sudah merintah terus sedekah yo nikmat adanya dan iki salat secara syariah ya 5 wektune wajibe ya salat niku ana tingkatan salat sarengat salat tarekah salat hakikat salat marifat salat sarengat penembahing raga ya kudu pola kudu gerak ngaturke puji syukur lho Gusti aku iso jengking aku iso ngadeg jejeg aku iso sujud aku iso noleh ngiwa tengen sak pitute disyukuri munjuke syukur nang ngarsane Gusti Allah bahkan obah musike menungso kabeh saking kersaning Gusti coba nak suarane kaya sami ngalah huliman kamidah lha jempolane kenceng kuping to le wong biyen ki bahasa Arabe ngono kuwi mau saiki sami Allah huliman kamidah samian niku diarti iki pengkrungue Gusti Allah sampean ra pengkrungu to ya iki didulit sithik sampean sami Allah liman hamidah dalam arti apa iki pengkrungune Gusti Allah segala sesuatu untuk merujukan nanggone Gusti Allah secara fisik lah saiki genti salat tarekah piye salat tarekah niku wa tarekatun afngali tarekah adalah sari perbuatan kula sampean sedaya Gusti Allah ora nonton sapa wong kuwi mau apa langkah lan lakune tapi sing ditonton Gusti Allah bekas-bekas perilakunya. Kenapa kalian pada kafir kedua pada Allah Ta'ala dulunya kamu aku hidupkan aku matikan sekarang aku hidupkan hidup lalu aku matikan kembali aku hidupkan kembali ya kembali lalu aku akan kembalikan padaku teng surat Yasin Allah mencatat segala sesuatu bekas-bekas yang telah kau kerjakan. Allah mencatat segala sesuatu bekas-bekas yang telah kerjakan. Ayo ditinju, diteliti lah Yasinan. Ora kok Yasinan ki teliti klambine tok, tinggal seragam ben anyar. Niti suguhane alah Dik, adohe por ujung kono entuke apa lho kerupuk karo lapis. Diingi wae nang gone mbok Dik kono wae entuk lontong, entuk kacang, entuk gemblong. Apa dadoh rek. Ora pernah teliti apa mau surat Yasin. Jadi pertama nih Allah tuh mencatat segala sesuatu bekas-bekas yang telah kerjakan.
Dan Allah mengumpulkan segala sesuatu bekas-bekas yang telah kau lakukan. Ku jadikan jadi satu, jadi buku induk yang sanyata, yaitu Lauful Manfud. Jadi kamu sodakoh itu bukan sodakoh pada siapa-siapa, pada dirimu sendiri. Ya pancen ikhlas, semua itu ada rohnya akan kembali kepada kita, energinya itu. Sing mare ragu sih, alah melarat salah keset gelembut gawe. Enak-enak meneh kerja rekoso. Bakal terong lho batine mung pira. Rek nyumbang wong set. Ini pandangan kita. Setidaknya kita memberilah sesuatu kehidupan pada makhluk Gusti Allah. Torekoh, sholat torekoh ora kudu, tidak harus gerakke jasad. Nak sarengat ku obahe ngawak, geraknya jasad ini. Torekoh niku geraknya hangen-hangen, geraknya pikiran yang selalu berzikir dengan kolbu kepada Allah Subhanahu wa taala. Selalu ingat kepada Allah. Karena apa? As-sholatu lidzikri, sholat itu untuk ingat kepada Allah. Lah kalau kita sholat tapi nggak ingat, ngan sholatin sahun, cilakalah orang yang sholat lalai dengan sholatnya. Sholatnya sholat, nopo gibah ya terus, sholatnya ya sholat, maksiatnya ijeh terus, sholatnya ya sholat, tapi selingkuhi ijeh terus. Ini ngan sholatihin sahun. Mbah Gus Dur ngarani tembe mburi bakal sang soro. Mongko ditorekohke hati, bahasa hati kae esaya kae. Hati yang bersinar selalu dipajang neng geger, ayo diamalkan, bukan hanya dalam tulisan saja. Hati yang bersinar selalu kita ingat kepada Allah, bahkan hubungan kita ingat kepada makhluk-makhluk Gusti Allah, yaitu kita selalu memberi yang namanya sedekah, zakat, memberi kehidupan dengan sifat Rahman wa Rahim. Tidak terhalang musuh, nggak ada musuh. Kalau kita sudah tahu siapa Allah itu, lah maka terus dibakas toh dia. Manusia itu adalah manifestasinya Tuhan. Manusia itu adalah pangejawantahe Gusti Allah. Coba nak dong ngaji ngakhoid kae. Kita memberi sesuatu pada orang lain itu memberi kita sendiri, kembali pada kita sendiri. Nah, karena apa? Sebelum sholat itu syahadat. Syahadat itu penaksihan yang kuat, penaksihan yang benar. Mpun maca syahadat, Bu? Mpun. Mpun nggih, maca. Ning wis genah sing diwaca napa dereng? Wah, ngono lho. Maca kudu ene sing diwaca ning ngarepe. Wah, nak muni banter. Wa asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan yang aku sembah selain Allah. Pun kenal Gusti Allah sampean? Ya. Niki urung kenal kok wani bersaksi, yo nekotaken wae to yo. Nak wis kenal lagi disembah wujuding salat. Urung kenal, aku mbiyen diuntel-untel Pakku. Ya walah lele iki kok ora tau salat tau piye. Piye, Pak? Wong ki nyembah karo sing gawe kenal karo Gusti Allah. Lah iya, kondomu kenal Gusti Allah, Pak? Iya, aku ndak rung kenal, aku nyembah piye? Nduk mau zaman ngerti kok akeh Gusti Allah lagi nang Solo. Lah aku nyembah kiblat rono, lah kok ya malah yo tuna pondok cilik nggih. Lah, niki penaksihan yang jelas, bermusyahadah yang benar. Di dalam satrah mengajarkan bermusyahadah yang benar. Sesahitan namanya. Kita harus benar-benar kenal baru disembah. Wa ana Muhammad Rasulullah. Aku bersaksi bahkan Muhammad utusan Gusti Allah. Sarengate Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad, anake Pak
Sayyid Abdullah. Ngoten. Tapi secara thariqah seperti Kanjeng Nabi bersaksi wa ana Muhammad Rasulullah, itu bukan mengatakan dirinya, tapi dia kenal siapa Muhammad Rasulullah. Yaitu waktu berjumpa di Sidratul Muntaha. Kadwi bekti kang setuhu marang utusan yang widi, utusan langgeng minulya nangge sang sukma sejati. Nur Muhammad ya sang sabda Yesus Kristus ingkang nami sing nandur anang dinining nenanan ning nan nenanan ning amin amin. Iki nek kek entet apa wong ayu sing mbok sembah kuwi sapa entet Gusti Allah ya wa ya yo ngono to yo. Kita menyembah kok gak kenal sing disembah ra yo. Lah mula ditorekohke jalan hati. Nyembah lewat hati bukan harus gerak, tapi hati, jiwa yang selalu hubungan dengan dat Allahu Ta'ala. Selalu kita nyembah. Piye cara nyembah? Ya. KST puntoning kayun kinukuti tipratitis wasdatan wasumala pineleng hadek ing zikir nuyul targine zat mutlak budi paker tinyawiji ingkang tetep penembahmu ing siang pantaran ratri. Ojo nerak kang pepacak dawe kang maha suci, mongko ayo den tindakno pomo ojo wani ya yogane iki taun wingi iki ora lho mboten kertos Pak lho iki yo Jawa wong Jawa kok arti Jawane iki piye ndak ngoten nggih napa thariqah wa thariqatun les laki jo mahir thariqah untuk memperindah hati dan ruh nggih thariqah itu untuk memperindah hati dan ruh. Kalau hatinya sudah indah itu selalu kita memandang, melihat, mendengar sesuatu serba indah. Upamanya tanglet tiyang niku wau, mbok dhewe jeng tak pundi niku ora disauri lho. Kema gene tak tekoki nyauri aku salahku apa? Mboten ngoten niku. Wah mbok dhewe kema seser lah zikir nganti wah tenggelam pethokan tekoki dulure nganti ora krungu. Nggih to nggih? Selalu indah. Selalu indah yang dipandang itu. Ana wong grombol-grombol kayak mesti critakno aku perkara sing apik. Ora kok perkara sing elek. Segala sesuatu bahasa indah. Pomo ngarane wong ireng niku mboten wiki ireng kangen mboten werapati kuning kok Kang. Ngarane wong pesek ya wiki nek pesek to yu mboten. Dah Mbak Yuki rapati banjir. Nggih. Nggih. Kalau hati sudah indah, selalu yang datang itu adalah indah. Kalau sudah indah, anang undang abdi bih Gusti Allah ngendika, aku mengikuti apa yang jadi prasangkanya hambaku. Walaupun orang itu tujuannya buruk,
tujuannya jelek kali sampean, tapi kalau prasangkanya yang bagus dadine bagus. Jadi amalu biniat kabeh iki apa niate? Ma'ahu dadakoroni, mongko aku akan bersama orang yang sedang mengingat aku. Mengingat dengan ingat beda loh Bu. Kalau mengingat itu bagikan sholat. Kalau wajib sekedar wajib, gugur wajib pun. Tapi kalau fardu itu butuh kita. Maka torekoh untuk memperindah apa? Hati dan roh. Hati selalu indah. Yang torekoh la ilaha illallah, la ilallah. Hati ini selalu kumandani Gusti Allah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maha suci Allah, maha suci Allah, maha suci Allah. Hatinya harus berlaku suci. Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. Allah Maha Welas, Allah Maha Asih, Maha Welas, Maha Asih. Jenengan ya kudu menyikapi apa? Menyariatkan Allah Maha Welas, Maha Asih. Jenengan ya kudu duweni welas asih. Jangan menebarkan kebencian. Kamu benci seorang, benci dirimu sendiri. Ngoten lho. Nek wong ki nalare elek, apa kowe apik? Wong sampean ki wis guru barang yo jeh ngunem batere kok. Nggih mboten? Lho niki, hati-hatilah. Terus ada kata-kata lagi. Kalau tahu ndongokke ning kene Kikam. Ahmaduhu loha muji ingsun Allah takam dan kelawan puji kasiron kang akeh. Amadu apa ki pamujine moto walian ing ndang nuli-nuli. Muji ingsun Allah taala kam dan kelawan puji kasiron kang akeh. Saiki puji kang akeh sing pripun? Apa mergo njenengan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Sawengi nutuk gak leren, sedina tambah neh nutuk gak leren. Itu hanya satu puji bilisan. Padahal ada bilisan, bikolbi ya. Nah, teng mriki dalam satoriyah yang terpuji bukannya lesannya saja. Lesan ngucap subhanallah, subhanallah, subhanallah. Besok nak mati sing dunggake swarga mung lambene tok. Ngeten. Lah nggih mboten no. Tubuh yang lainnya ditinggal. Mboten. Mulut mengucapkan kalimat subhanallah maha suci Allah. Kita harus berlaku suci. Ya, puji yang banyak itu artinya kita ngucap yang baik, yang terpuji, memandang walaupun bagaimana dimasukkan dalam hati itu baik. Saya ditontonkan oleh Allah ayat yang nyata. Apabila kita mendengarkan ono swara sing elek, suara yang buruk pada ngrasane awake dhewe, aku hari ini harus digunem wong. Mungkin saja saya pernah gunem wong sing gak sengaja. Ya. Lah nek ngoten niku napa? Jenengan nggih jenenge melanggar undang-undang surat Wailul. Nggih, surat Lumajah. Wailul likulli humayati lumayah, banget siksa kedua kae penat sate. Neraka diperuntukkan bagi pada orang yang banyak mengumpat. Walaupun orang itu benar-benar salah, gua umpat-umpat. Niki jenengan wis kena pelanggar hukum, tidak boleh membenahi pada hati. Harusnya bagaimana? Ditonton secara hakikat, guru hakikat. Wong kok senenge misuh-misuh, senenge nguring-nguring critakno tanggane, iki nak jenengan rumangsa elek, niku dicekokno jero ati. Wah, aku gak ape ngono kuwi. Nek guru hakikat to nggih. Jenengan diapusi krasa getun. Wah, aku ora pengen ngapusi. Nak wong Jawa ngandhake, nak awakmu dijiwit lara aja jiwit
liyan. Nah, ini secara hakikat. Karena apa? Kembali kepada sholat. Kita selalu ingat. Karena Quran itu hanya mengingatkan pada kita. Tujuannya untuk mengingatkan. Adzikri bimakna Al-Quran. Berarti zikir itu adalah makna daripada Al-Quran. Barang orang yang sudah ingat berzikir kepada Allah, berarti orang ini adalah pelaku Al-Quran, seterusnya daripada Al-Quran. Sebab Quran itu kamus, ya toh. Arab diindonesiakan lalu ditafsir supaya ngerti makna dan tujuan. Karena tafsir dengan terjemahan itu beda lereknya. Apalagi tahu sejarah Quran. Ya, kembali apa torekoh? Torekoh untuk memperindah roh dan hati. Sembah kolbu kae yen lumintu dadi laku terus aku lali yo aku. Sembah kolbu yen lumintu dadi laku. Kolbu niku hati. Untuk memperindah roh, kita harus kenal siapa roh itu. Kenal pada roh kita sendiri. Siapa roh itu? Sudah kenal pada roh kita sendiri. Maka di sini warji. Wis ketemu warji sampean. Aku tekoki wong biyen tau ditangkleti. Jenengmu sapa le? Kula Warji, Mbah. Wis kenal karo Warji. Lah niki widodo, dodone Warji. Lah niki wis sirahe Warji. Kabeh niki kabeh itu seluruhnya itu ada jasadnya Warji. Niku jenenge jasmani. Jas ki klambi sing digawe saka mani ngoten lho. Jane sing nganggo basa ya apik men. Kamuse yo jasmani, jas ki klambi, mani ki sing dadian saka mani. Ngira. Iki kabeh tekone Jemberi. Balik Inggilani nggih mboten. Saiki kula sampeyan berarti kula komo wurung ora manggon gone moncor ning dalan kono nibake wong mleset wong. Nek ketol jebeber kaya ndok basa ber. Ning barang wis ngumpul ning gone di hidayah Gusti Allah sehingga jadi menungso gawe kaya ngene kemaki ora ngerti aku kedadian saka sapa kedadian saka apa aku kena balik kaya ngapa jasadku kok piye ning sing asli kula sampeyan iki batang wedhus karo batang wong lho Haji batang wedhus iki dike tengkleng dike sate iki ya dike tongseng nggih ta pun saniki gambarane ngeten mawon. Saniki ana wedhus jemaka, stres. Bingung mlebu omahe sampean, mengpek Kang Dayat kira-kira seneng mboten Kang Dayat? Seneng nggih? Seneng. Saniki ana bocah Joko, bingung, stres mlebu nyen, pek Kang Dayat gelem sampean. Lah berarti kan ape wedhuse wong iki. Ya contohi gembang-gembang ngoten mawon. Wah ngoten lho. Ape wedhuse ngono lho. Lah mula teng mriki thariqah itu penembahing ati, sing pelaku ya ati. Unggah kena nggon hakikat. Wa hakikatun les laki syarair. Hakikat itu untuk memperindah sir rahasiane Gusti Allah.
untuk memperindah. Kalau sampean sudah indah, raisanya Allah sudah datang kepada sampean, indah. Buat indah pripun? Seandainya jenengan ini dengan kenyataan mangan sego iki haram. Sebab berhasil nggon leh apa? Dicandaki jote digayo ora gitu. Padahal disonggo. Ra yo indah to yo. Gak klebon barang sing karep seandainya nih. Ngoten. Hakikat untuk memperpindah sir rahasia Gusti Allah. Ini cara hakikat. Lah mula dengan siaran Mbah Gus Dur kang aran soleh bagus atine karono mapan seri ngelmune seri 1 saringat ning gak disebut ning kono seri 2 toriko seri 3 hakikat seri 4 makrifat. Mula biasane wong marep nak udut rokoke jisamsui. Lak loro telu papat to. Sijian nang mboten. Ket koyone sing mendirikan jisamsui wong Satariyah to. Hakikat dan makrifat. Maka kalau kita sudah merasakan iman dalam kehidupan, yang pertama adalah syariat, yang kedua adalah torekoh, yang ketiga adalah hakikat, yang keempat wal marifatun insanu hamil, kesemeran menungso adalah sampai ke makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nyembah kudu kenal sing di sembah, ngiblat kudu kenal sing di wa taala, nyembah kudu kenal sing di sembah, ngiblat kudu kenal sing di kiblat. Mula pertama kali adalah syahadat.